Di nos comunidad tin hopi preocupacion pa locual a sucede den fin di siman, e blackout. Toevallig djaweps nos a conversa cu bo a pidi un investigacion pa un audit di un di un compania renombra den exterior. Corecto, y esaki ta di cinco blackout cu a pasa den e ultimo tempo aki. Bo reaccion riba e situacion aki? Inaceptabel. E blackoutnan ta inaceptabel. Mi ta kere cu e siman ki e compania ta worde escogi. Wak, e djasabra anochi ei, mi sa unda abo tabata, ami ami tabata na kas, pero ora ku e blackout tuma lugar nos a sali riba kaya, ta tin San Nicolas Art Fair, ta tin komersio tabata fueling, ekonomia di Aruba tabata on fire den sentido positivo, tur hende tabata riba kaya i pa despues ocho or blackout bo ta mata. Bo ta mata un dia comercial asina cu impacto grandi riba economia di Aruba. Ademas nan a bisa mi cu tin varios cas cu unda cu equiponan a wordo daña. Nos sa cu gobierno mester tin varios departamento cu ta tin problema pa pa lanta e serversnan entre otro Dimas si corecto Duana anyhow diferente y y atrobe e koki no por sigui ripiti. Ora ku bo ta invertí komo pais òf web Aruba 240 mion florin si bo inkluí e meerwerk, teknologia nobo den e momento moderno aki ok den e transishon mester por tin kinderziektes pero tan frekuente blackouts asina inaseptabel. Ke men e ora nos a p'esei mi eksigensia pa e kompania mester ta un kompania di renombre Ku Wartsila, ku ku por hasi un investigashon riba Wartsila, hasi un investigashon i no tin diskushon riba no solamente kiko ta pasando pero tambe kon nos ta bai remediá, kon nos ta bai impedí, sigurá pa e blackoutsnan aki no sigui tuma lugá. Pasobra nos tin drenta high season, pero un ta pasobra nos ta drenta high season, kon Nos ta inverti asina hopi placa pa tin tanto problema asina trempan, anto pa mi algo no ta bon. Anto y ora con ta bisa nos mester, si nos mester tene Wartsila accountable, ta tene Wartsila accountable, pero en todo caso e problema mester wordo, bo mester identifica ki ta e problema pa haya solucion. Minister, ora nos papia di accountability den comunidad nos ta sinti cu tin un fervor pa asina aki mira kisas un cabes kai. Ami ke mira solushon. Mi ke mira kabes kai. Mi ke mira solushon. Atrobe mi wak mi lo ker Marco mi lo ke mi ta mi ta spera mi por ni imaginá mi mes ku e koki lo por ta intenshonal. Mi no ke kere. Mi lo ke kere ku ta wak nan la pasa la pasa mal ora si. Si ta si ta daño bo ke hasi na un komunidat, esei ta te ora pa bo pa bo tin un blackout pasobra Aruba ta ta economicamente manera ta bisa fueling na e momento ei diferente actividad no e e ta ta desastroso fatal y inaceptabel nos ke solucion nos kier sa kiko a pasa y nos kier pa nunca mas e tuma lugar awor garantia 100% no tin ora ku bo ta trata ku konan tecnico semper por tin cosnan ta tuma lugar pero Asina frekuente, den tanto tempo, un teknologia nobo, fasilidat nobo, turbina nobo i un invershon di 240 mion florin? No, no mi ta kere ku nos debe nos komunidat pa pa e konan funshoná ora ku nos ta invertí asina grandemente den den fasilidatnan den pa loke ta trata produkshon di awa i koriente.